najslađa je salata, moravska salata. Znači prazi luk, paprika pečena i paradajz. Znači malo soli i malo maslinovog ulja. Prelepo. Začas napravite. Ja sam stavila iz zamrzivača paradajz, nema veze. Mogla sam i sveže, ima ga u prodaji, ali sam htjela ovako. Znači, prazi luk, paradajz i pečena paprika. Sad ću dodati soli. Ovako volim ove zemljane posude. Slađe je u njima. Приятно.